me adofo no mema obibia akwaba ede eba too much GHS so Ghana wahala dwumedie ena munuaba ekwesi kapa mede ebebe sommo na enne de nyuntuni abrante bi asore ewo Okomfo bi eso ni nyina eye ensem bi a ekoso anase inkitahudi bi a ekoya Okomfo ba no ekokeka ne ho ensem a enu nti hu ne se hu behia se wono nso so ebeba ababeyi ne ho ano ewo saa ensem no anaso no so beba bekasa afa ensem no ehu na ebusuafo homayembumra ensem no emu ene dayi nyuntuni abrante gospel musician brother Sammy aba abonten aba beso Okomfo Agradaa mame Agradaa eso ena nsem odi etu edwanyina ene se you were an usher when I was singing we ene nsem a wode eba na de ntina ma brother Sammy ekasa ensem we enyina talking point you show Okomfo Agradaa na Agradaa wo held no na wo keka na agya na so ode ensem beto apono so kirikire emu eno wo mo ekokọ atake brother Sammy ekeka ne ho ensem to the extent of say wo mo edi na tama no mo kan kasa bi ema no etwi no na wo hwe se de na ensem no ekona ankoye amfa ama no enti ema ne bu efu Okomfo Agradaa na se na Agradaa se wadi femi no ewo ni show no so wogu ne ho fin ewo ni show no eso aka ensem a ense emfata ede afa ne ho enti interview so with oni big quiz na wo blast na Agradaa na wo kire mu ese better se na Agradaa wo beka na no atum ewo ne ho anyesa na se wo spake ewo ne so pan dia enye Agradaa ene se yihia de ene wo mu nyina wo mu eja na beto wo mu emu because wo no wo dere wo de oja na eba ena wo no so se wo ya Agradaa de ene wo nka na koma ento ne yem na wa amfa na foforo na mama fro ne de ene so nyesa se eja na Agradaa hia de ene de obehye de obenane enso ebenane na eno na wo di etu eja ewo interview ni mu ese Agradaa na Agradaa no small girl was say Agradaa no small girl wo ya kwada keto krampo ewo nanim totofe wa krampo ewo nanim ba no yimu krampo no ti sa kwada wo no nufu ya kwada kete ewo nanim na onu na wo chirem se emra na wo start enwum to ewo apa life asori utimi se brother Sammy wa che yie papa apa life breso an wo to enwum ewo ehonum wo bobo enwum wo bo nyame nsamrane wo gigidemu wo keka nyoma sisi anim eto enwum ahunhum sane eto nyoma chese won konkoro ba asori dem ho praises and worship sorry no etimi revival sorry a eguo ni praises and worship okrampo etimi kenyan asori no asori no etimi shake man kofubu say na why ministration say why praises and worship why say that time or no Agradaa no ye usher ewo apa life asori wo no krampo na Agradaa no wo use ne nyom edi djuma o yusu ne nyom ede ye ehun nnuama bebre na ba ne se bia wo minister wie ana wo to enyum wie wo ye ne nyame djuma wie se ye praises and worship no be leadi ministration no be leadi na wo ye bibia wie na se ne wo wie no wotenas no kaso wo pensu a Okomfo Agradaa yi wo dimirika ahopopo ene pententententem ekokope ensuo ede ebre no enti ba ne sen ne wo ba benya baabi asi wa ba benya tender TV wutimi nya talking point show so etimi gina ho ekeka ensem a ense emfata ede efa ne ho abra wono wasoma wo pen ama wo de ahopepre akwakokopɛ de wo pɛ de abra no abra wo tama no wo to nwuma wo bonya mensama na oye ni nyame dwuma no na wo krampo no afi na wo ya osha ewo asore edemu enti eba ne sen na wonya sa akonya no ebebekeka ensem a emfa ede efa no na wo de ne nsem eba ewie na wo twemu se wono kura no wanwa na wonte ase die nti a Okomfo Agradaa ene de wo so wo ye Okomfo
anasa wokom because say de nanya mesuro ewo ne mu wo use eye wo no brother Sammy enwoma didi dwuma na ne dai wo de akom aye ntoma de afra wo de akom aye aduane adie wo de akom aye nsu a wonom wo de akom aye ntade a wo hye pioto a wo hye wo de akom aye etiri nwe egu ne tiri so wo de akom adane mpabo a wo hye akom adane nkonwa a wote so akom adane mpa wo da so ne won kwode banche se eye ne wanwan se eye Agradaa anase na Agradaa wo fasa akom no de ato ne ho eso abra na onim no wo ye Kristo ni mapa wo owu nyame mu wo ye nyame dwuma ode ahopepre ene ye ne nkwaje ho adwuma nyame adwuma na ene de watimi ma ne ede afiri mu no eno ne ayeche se ade a ye ne hawo no wo blaste ye na Agradaa ankasa eye na abusua maka bebre obe ka se ense no se ankasa ene wo kan no mamemfa entu edwa emamum. Agradaa is my small girl. Agradaa is a child in front of me. When I started singing, Agradaa was an usher. When I used to sing at Apai Life Church, Agradaa was an usher. When I needed water, she would run to get me water. Agradaa was under me. Agradaa was a strong Christian who prayed with my song. I wonder why she is now a priestess. We ene eye nensem wode eba ye wo se se de mi kire mu enkane no ade a chese se de no wonim eye na Agradaa esi efa na mami Agradaa esi efa na ene de wafa akom ede aye eye ne chem ne katabo a chese wono ode akom aye bibia wo ye bia na eye ne won wa ye pa because wonim no no na nyesei na wote na se wafoforo na foforo na wode kokon nkrofo so wode afoforo wo mu ahi reverend obofo wo mu makeka na ene dei so wode aduru ne so de ene wonpe baabi engina wonpe baabi na wontena wonpe baabi na wonya de wongina ho me because won wo yoja na wo ba enti so wono no fro so wo ya apena na wo ya Agradaa na so wo ba aba be hwani de enye baako ebe de ebe kwafo sansa se de ye kan amaga ene amagahia ene hu amaga hoho no e mane mfa na foforo emba ne nchen ekora anya sapa de ene dwuma wodi ebedi no no wanhwa na vrem ebe ho ne ho kurampo enti mane mfa ne ho emba kra na ebiemu no wo ka se eye ne bofu ye pam se eye abaye ya na se ne small girl yi etiminya akonya ona enam sika wanya nti no wotiminya akonya se wode no besi eye ne channel so edi no atem na wode ensem wei atu edwa ewie ye no na wode atu Ghana fo binom so eche wo madwen efa ho na ebinom ka se da bio abrabo yi mu overtaking is allowed. Abrabo yi mu se wa hu abrabo boyi a ene akwada krampo no enya de se wo beburu eye obra ye boyi se wantimi ehu ha wa wo betoto onioma ye wantimi ehu ha wa wo be ye onioma na se wo be di wudwuma de a ene da ne da no wo be bo asesa ewo abrabo musa na enu na ebinom eka se eye brother Sammy se wo hu ne se na Agradaa no ye small girl e de emano na enne wababa be ye big girl no wetimi nya na asem eka that means wono na mbo na brabo eyie because se panyi wo wei wotena fie na wo ye de ye na wo ye de se na fata na wo bo ho moden na wo bo wo mpaye na Nyankopon edom no so eboawa empepe so wo bedru no emfa hu ni sika akwada enya wontimi nkasa wanim basabasa wontimi enye de emfa wanim entwitwiri fom that means emfonso bi ewo ne ho bibi wo ho no ma wanye ne ye enunti ena ama eye Okomfo Agradaa na Agradaa wanya that opportunity ekeka ensem a ense emfata ede ehye na kwakwakọ yese panyia wuti efie na wachiri ba anase wunua kuma wuti fie no ensa na ware na wunua kuma de wabo ne ho moden na watimi adrum pempenso bi wuntimi memeka nche ni se because so ye wunua panin wunua ni panin ti no wonfa oboma abra ensa enom na wonom da bi sa obodo kura no ebi ni ho na abusua no mu kurampo no wo kasa kurampo na enam se wo ye panin na wambo abra ye kurampo de yemfa wasem enye asem na emom ketwa na wabo ne bra ye na watimi nya kakra esa won nsem no nom na yedi ebuo ema no enti se brother me hunu se wasona like wasona adwebo anasa we wafufu meben na ompese obi abeka na asem dia
ene na nka wo se wo bo na brabo eye bo wan bo ne ye enti na ama ene dai Okomfo Agradaa wanya ne ho asem aka na ebinom nso se da bi de ye na Agradaa wo ye ne nya ne kwan so anum se de brother Sammy eka no eye no kure pa de a na ne yesi ni die yemfa de ni die ese no yemfa ema no enti eni kwan se wo kasa sa ede eche na say to the sense wo di no atem enti de wo ye no de se ye no kure anase se de brother Sammy eka no eye no kure ampam sa de a ene na entwa eye na mama menkenkan adwentwe mienu miensa ne bi a eba ye na yemfa ensi Prince Edia wode eba was say Agradaa was your small girl. She was an usher then when you were singing. If you were able to live your life well by now, she wouldn't have get that audacity to insult you as you are saying. That means you twisted somewhere, and that's the reason why she has also gotten that opportunity to straighten you. Or not so dear Kingsley Edia wode eba ye or same. And Agradaa, it doesn't matter how rich you are or now how famous you are. You have to give respect to your elders. So if what brother Sammy is saying is really true, then please you have to mellow yourself and respect him. Or so ne dear no yeah Martha Edward de baye na yemfa and so him. Both of you are of the same feathers. That's why you are not clicking. But do you know something, brother Sammy? I think what you did when you were at that church wasn't good. That's the reason why she's not giving you the due respect. When any adwincheni be a buyer, once you saw wofie, then and a walk kafa a year and someone brother Sammy would de to a journal home. Because of a yes, so when you chain will be and answer because of say who be back to when I'm someone I would you media would you mu etino. When ya adia enya any kwan say wo kan ana ebusuan for didn't channel ebra e wo too much GH biemu so betimi follow yen e wo Instagram page at @gh_. Na emrepe no mekenkan ede ama midin ene ekria sikapa dasene yebesane hia fitiani asese ne din ene your friend say mechanic na prophet kumichacha ma sesa me YouTube no ba bia me hwe bia ma change afro ene maba too much GH hwe na prophet kumichacha me so me hwe